Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita ketemu kembali di dalam channel Lah Haji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang barokah untuk kita semua. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan Baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Di mana pun kita berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat-sehat walafiat, dan bila ada yang sakit, semoga lekas diberi kesehatan dan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar bisa beraktivitas kembali. Amin ya rabbal alamin. Seperti biasa, marilah kita bersama-sama menyaksikan ceramah yang insya Allah penuh hikmah yang dibawakan oleh Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Semoga beliau selalu diberi kesehatan, umur yang panjang, dan semoga beliau senantiasa mengajarkan ilmu yang berkah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita saksikan bersama-sama, dan saya himbau kepada para penonton agar menyaksikan video ini sampai akhir, agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Langsung saja kita saksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami takzimi, saya panggil Ayahanda, Bapak Insinyur Sudirman Meru. Baru saja tadi menyampaikan sambutan. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan hidup untuk beliau dari pikiran dan kerja-kerja keras beliau, sehingga apa yang kita lihat pada malam hari ini, masjid ini berdiri kokoh, dan insya Allah usaha kita semua dan kita tawakal bahwa masjid ini kita akan lihat jadi sampai 100%. Yang kami muliakan dan kami takzimi para orang tua kita yang sempat hadir, para pejabat, para imam, dan tokoh agama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, beserta seluruh tamu undangan yang mohon maaf Bapak Ibu sekalian, de'na uteppui asenna tacidi-cidi. Saya pribadi ketika masuk di masjid ini teringat sekali 14 tahun yang lalu. Saya masuk pertama kali di Sengkang langsung di Masjid Nurul Asadiyah Calaccu. Waktu itu masih Pung Haji Caba almarhum yang memanggil dan Pung Haji Elang. Jadi alhamdulillah 14 tahun yang lalu ini saya hadir kembali dengan peringatan Isra Mi'raj. Jadi engka tema nakka panitiata rahasia peristiwa Isra dan Mi'raj. Alhamdulillah, sebenarnya mungkin harapannya adalah menjelaskan rahasia-rahasia di balik peristiwa Isra Mi'raj. Sitongenna ko to mabbicara hakikat, makkada aga sitongenna hakikatna peristiwa Isra dan Mi'raj itu disebut di dalam Al-Quran. "Linuriyahu min ayatina." Untuk mappitangngi tanra-tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala lao ri ale malebbina Nabitta. Jadi, iyaro Nabitta yolli okko Puang Allah Ta'ala mangolo, sitongenna melo ipitang tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Itu hakikat intinya. Tapi, iyaro tau panritae, narekko nabahasi peristiwa Isra dan Mi'raj, besar pengkajian itu lari lokkui sempajangnge. Jadi, lari lokkui sempajangnge. Na iya ko to mabbicara sempajang, tannia peristiwa Isra Mi'raj e napammulaiwi na engka yaseng parenta sempajang. Apa iyaro Nabitta wettunna ijempu okko malaeka'e untuk ipallalempenni, massempajang memenni. Nasaba ipaleppangngi okko Madinah, massempajang dua rakang atas perintah malaikat Jibril, ipaleppattoi okko Bukit Tursina, onronna Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Ipaleppattoi okko Baital Lahmi, onronna Nabi Isa jaji. Ibawa toi lokko Masjidil Aqsa, Nabitta mancaji imang dari semua nabi dan rasul yang telah wafat. Jadi, iyaro sempajangnge tennia pakkasiwiang baru. Jadi, tennia peristiwa Isra Mi'raj mananengka parenta sempajang. Jadi, engka memenna sempajang najama sininna nabie, nautusu'e Puang Allah Ta'ala, mappammulai Nabi Adam, lettu Nabitta engka maneng assompanna lao ri Puangnge. Cuma demi gaga tau panrita gangka iya essoewe, uruntu penjelasanna. Mungkin ada di antara kita yang menemukan, mungkin guru-guru mulia kita di Sengkang ini karena kuat mengkaji kitab, weddissa engka naruntu pekko modele'na sempajanna nabi-nabi maddioloe. Nasaba iya ko okki korangnge secara umummi narampe. Nabi Zakaria massempajang, Maryam massempajang, Nabi Isa massempajang. Tapi degaga penjelasan secara rinci makkada maga modele'na sempajanna. Sehingga maega pattaro tau panrita, iyare'ga bicara tau panrita rampei makkada engka sempajang, cengami mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, termasuk ni sempajang. Nasaba makkeda iyaro sujud roko'e, engka biasa ulolongeng ku lalenna siddie kitta, dalam kitab Risalah, makkeda Nabitta mananengka sempajanna sujud roko, iya tomiro nillau pakkasiwianna malaeka'e sitongenna. Jadi engka sejarahna makkeda iyatu malaeka'e ko langi pertamae massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, tettongi massompa. De nengka napaja massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, gangka kama lino. Tapi salama ipancaji sitato-tatonna makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Di langit kedua itu roko. Makanya dalam sholat itu ada tujuh gerakan. Na iyatonaro pitu susu langi nola Nabitta, iyatonaro nillau sininna modele'na pakkasiwianna malaeka'e, nillauwi Nabitta sarekkoammengngi naengka ipammessangeng untuk alena. Sehingga gerakan sholat itu menjadi tujuh. Dan juga tubuh yang tersentuh ketika kita sholat itu juga tujuh. Dua pala lima, dua uttu, dua aje, ciddi rupa. Dan itu ada rahasianya, Bapak Ibu sekalian. Pak, to mabbicara rahasia, sitongenna orang tua kita mengatakan, iyatu ko rahasia, dena tu gaga ipau. Alhamdulillah. Jadi memang kita buka sebenarnya hikmahnya. Angka tujuh itu angka istimewa. Kenapa anak yang lahir 7 hari kelahiran nappa yakika? Iya ko de'na to sempa itambai 7 ngesso, itu lagi menjadi angka 7. Iya ko de' mopa to sempa itambai si 7 hari. Kemudian yang kedua, 7 taung umuru'na nana'e nisuro massempajang. Itu bukan 5 tahun. Kenapa angka 7 lagi dipakai? Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga tujuh putaran. Langit itu tujuh susun. Tanah itu tujuh lapis. Salat itu ada 17 rakaat. Suratul Fatihah itu ada tujuh ayat yang berulang. Sehingga engka dua tellu tau panrita yang mengkonsen di dalam ilmu hikmah itu menarik ibarat atau menarik hikmah di balik angka 7. Iyanaro kapang naggurui tomatoatta riolo, namega pakei angka 7-e. Nalai sennu-sennuangeng. Istilahnya idi tafaul ko ipabbasarai. Iya ko idi makkeda sennu-sennuangeng. Bettuangenna sesuatu yang disandarkan untuk menjadi doa. Iyanaro riaseng sennu-sennuangeng. Jadi sesuatu yang disandarkan dengan pengharapan menjadi doa. Jadi engka gaga ipigau, mancaji paddoangengngi akkattana. Iyanaro riaseng sennu-sennuangeng. Jadi itu tidak salah. Nabitta napoji sennu-sennuangengnge. Apa namo bangkunna Nabitta engka to asenna. Untana Nabitta naleng aseng. Jadi, iyaro Nabitta, dia punya unta, naleng aseng. Idi kongka sapitta, bembe'ta degaga asenna. Jadi, pisoe lagi okko bola degaga asenna, mere'mi kapang. Iya. Jadi, kenapa? Itu supaya kesannya bahwa semua benda ini adalah hidup. Dan itu berzikir. Dan Nabilah yang paling tahu bahwa semua benda itu bisa berzikir. Degaga benda okki lalenna lebo'na iya tanae de nasikkiri. Degaga. Makkedaki batue benda mati, tania. Dan itu sudah diteliti bahwa batu itu sebenarnya bukan benda mati. Iya. Jadi ko secara ilmiah, mammulai tabbukka bertahap. Tapi saya tidak mau bahas ke situ. Engka aga-aga melo ipetik, maraja karena kita lari sedikit ke sholat. Makkeda, sininna pakkasiwiangnge, ini yang pokok. Sininna pakkasiwiangnge, iya engkae napparenta Puang Allah Ta'ala lao ri atanna, mappammulai nabi pammulangnge lettu nabi paccappurangnge, memang sempajangnge adalah alat yang paling pas untuk sipabbicara langsungngi atae sibawa puanna dan tidak menunggu waktu, de'to napake perantara. Jaji tellu kelebihanna. Nomoro siddi de napake wettu, nomoro dua de napake perantara, nasaba iya sempajangnge memang, aja iyopu tu lima wettu itu makkeda itetapkan memang. Tapi iya sempajangnge tidak terikat saja oleh waktu, tapi juga dia bisa tidak terikat oleh keadaan. Tidak gere. Ko melo ijokka tauwe. Makkedaki idi musafir, mau melakukan perjalanan, isuroki massempajang. Itu sholat tidak terikat oleh waktu, tapi keadaan. Nasaba to melo mallaleng, sehingga ijamai. Engka to sempajang yaseng istikharah. Kega wettu nijama. Narekko, tapi saya harus anukan dulu ini. Iya ko sempajang sunna istikharah, nappasangengngi gurukku, saya ndak tahu kalau di antara kita ada yang tidak pakai, tidak masalah. Tapi mursyid kami tu di tarekat mengajarkan begini. Iya tu sempajang sunna istikharah sitongenna ijama setiap malam. Jadi cicapi pakkoling. Iyaro sempajang sunna istikharah sitongenna sikanja-kanjana wenni-wenni ijama. Aja naiya ko engka pa masalata, nappaki massempajang sunna istikharah. Jadi biasana sempajang sunna jenne, sempajang sunna toba, nappa massempajang tahajud, Nappa massempajang sunna istikharah. Nappa massempajang sunna witri. Makkeda istikharah aga asenna ijama, na degaga masalah yoloi. Makkeda tau panritae, iya wonroie magguru makkeda, iya ampai ijama sempajang sunna istikharah setiap malam, nasaba melo isarahkan lokko Puang Allah Ta'ala atuo-tuongeng linota, aga melo tajama salama mappammulai mubba'na matanna essoe matu gangka labunna matanna essoe, sarahkangngi lokko Puang Allah Ta'ala, alena pappitterakko, jellokakko jama-jamang, napasibattu totu lokko atimmu matu makkeda iya najolo mujama. Iyanatu nengka istilahna tomatoatta riolo ko engka melo najama, makkeda de'pi ga pappakedoku, nasaba memang setiap malam massempajang sunna istikharah, iyako engka okko atinna makkeda pigau'i, napigau'i. Karena dia memang sudah minta petunjuk setiap malam. Iya masahoroe najama tauwe, iya masahoroe. Iyapa nassempajang sunna istikharah narekko engka masalahna. Sehingga pada saat dia sholat, masalahna mi tuli ningerang. De' to nakko maneng, tapi ada yang seperti itu. Sehingga iyaro tau panritata makkeda sikanja-kanja'na, dan itu yang saya yakini, Pak Bu. Ini kan kalau kita ceramah banyak pendapat. Itu yang saya yakini, makkeda iyaro sikanja-kanja'na sempajang sunna istikharah itu minta petunjuk kepada Allah, itu adalah dilaksanakan setiap malam. Nasaba de' nirisseng makkeda iya meloi tengnga matu lalenna siessoewe, de' nirisseng. Dia yang mengetahui apa yang akan kita lakukan dan aga apa yang akan kita alami. Iyako isarahkan idi papuappitteranga kega madeceng lokko ria. Nappa disarahkan, nanti dia koneksikan dengan kalbu kita. Iyako pakkira-kira tau lino, bettuangenna akkaleng ipake. Iyako engka camat, iyana melo no lokko kampongnge wargana, laowi jolo ko Pak Bupati mangolo, nappa lao, bettuangenna dena jokka lokko tu sidde kampong ko dena pole ko punggawana mangolo. Jadi iya matu isininna ro najamai sesuai petunjukna punggawana. Jaji iyako engka masalah nahadapi, ada yang tanggung jawab. Nasaba purena pangolo ko Pak Bupati, makko matiro sitongenna atuo-tuongeng linoe. Meloki jalani dalam satu hari, niga lebbi missengngi, niga melo yoloi, aga yoloi, masalah apa yang dihadapi, apa solusinya? Puang Allah Ta'ala. Makanya, pasabbiwi Puang Allah Ta'ala riolo de'na pamolei allalengeng atuo-tuongemmu. Iyanaro nakkeda istikharakan. Yang belum subscribe channel ini, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah membalas kebaikan Anda semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Jangan lupa bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita agar mereka tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Insya Allah. Kehidupanmu sebelum engkau menjalani. Iyanaro nakkeda ko bicara ogina makkeda, aja mupakedoi alemu narekko depi gaga petunjukna Puang Allah Ta'ala. Iyako pattareka to makkedani, engkapi pappakedoe, nappa ijama. Tapi mega tau, dena istihara, napake ro makkeda engkapi pappakedoe, tau kuttu iyatu. Apa dega petunjukna tuli mattajeng. Nah, ini yang saya harus luruskan sedikit supaya kita tidak keliru memahami tentang makna kalimat engkapi pappakedoe. Nasaba itu bahasa-bahasa orang dulu. Tomatoatta tapi napahang, nappani engka dasarna, cuma idi diterima secara langsung, kadang ada yang menyalahkan. Iya. Nasaba iyako ati na ipake, nasibettu mato sibawa Puang Allah Ta'ala, de tu gaga. Itu yakin betul itu. Iya. Nasaba okko mitu tauwe mappesanre, tau makanja akkatenniangenna. Yang kedua, ini yang kedua. Iyaro sempajangnge pakkakkasa, yarega makkedaki alat, de napake perantara. Iyanatu ampai satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma salat, Pak. De metto nulle tacampuru e. Itu kare ko to mappuasa na to manontong sinetron, de na batal puasata, namo siessoi manontong sinetron. De na batal, tapi assempajanni gare tanontong sinetron. Aja na sinetron, namo iklanmi batal toi. Kan begitu. Menreki haji, menreki Makkah untuk melaksanakan ibadah haji atau umrah. Weddingngi ma-HP. Weddingngi menontong. Bisa bicara. Dan itu tidak membatalkan. Tapi ya ko sempajang itu tidak mungkin. Jadi, pole ri sininna pakkasiwiangnge, sempajang mettomi leang-leang. Kemudian, iyana pammula okko mopi katabbere'e, nakko nakatabbere'e, sabara'no, de' nagaga wedding iye. Lianna, semua itu adalah komunikasi kepada Allah. Dan salat itu tidak menunggu waktu. De' nattajeng wettu, de' napada ko paddoangeng. Mattajeng wettu. Nasaba iyaro malaeka'e tugasmi. Jadi, iyatu malaeka'e konnoi lokko lino tugas. Jadi, engka memang to tu, engka yaseng malaeka Sabania, engka maka rupanna malaeka. Iyaro malaeka'e engka memang to jagaiwi lino, demi nairita. Tapi yang menjaga dunia ini, akkaduai tasselle. Noi ko assara'i, sibawa ko melo ittama subuh. Tapi iyaro malaeka'e jamae, jagai ko essoi, melo subuh nano. Sehingga iya makko massempajang subui tauwe, inilah malaikat yang menjadi saksi. Tapi dua kelompok, malaikat penjaga malam, apa depa nenre. Mubba pi tanae tu nenre malaeka pajaga wennie, de metto nasalaiwi lino ko de napita tanae. Iyana de napita tanae ko itai, na de natedde pettangnge, de nasalaiwi. Tapi penjaga siang sudah siap-siap, sehingga engka toni okko tunno. Makanya sholat subuh dikatakan sholat yang disaksikan para malaikat. Padahal de gaga sempajang de nasaksikangi malaekae. Cuma sempajang subuh dua kelompok malaikat siruntu, sehingga di waktu subuh itu sholat itu istimewa. Iyaro nala dasarna istimewa. Namotu passidekkae ko subui de to napada ko loroi. Makanya, iya ko iya aja tapole massempajang subuh, nappaki massidekka, iya makanja narekko meloni massempajang subuh. Apa iya namasiang, nakan menre'ni ero malaeka'e to. Sadaka ele mani tu, taniana sadaka subuh. Bedakangnge sadaka pagi dengan sadaka subuh. Jadi iya namelo natama subuh e, namelo nabbattau e, okkoniro massidekka aja takkeda rewa pa pole massempajang subuh. Apa iyaro malaeka'e, iyamiro natajeng masiangnge, naenre nania malaeka pajaga wenni, pada mako Pertamina to. Iya ko Pertamina, iyaro petugas ele, petugas wenni siba petugas ele siruntu ko ele. De nadde iyatu petugas wenni ko de nonro itu, de naubba petugas ele. Makko matiro malaeka'e, de namelo menre ko langi iyatu petugas wenni ko depi, de nano petugas subuh e, essoe, siruntu yokko tu, sehingga dua kelompok malaikat, de na dua malaeka, dua kelompok, siaga eganna wallahu alam. Isininna lino najagai he, siaga na eganna iyaro. Naiyanaro malaeka millau doangengngi tau massempajang subuh e sibawa tau massidekka subuh e. Okkoni hikmana, hikmai. Nakkada tau matotta riolo, aja lalo musalai masigi'e narekko depa napita tanae. Aja muassappa dalle narekko depa napita tanae, napusaiko tu jama-jamang. Mabela tu itu barakka. Iyanatu ampai Nabitta natteangngi lao pasae maele. Tapi de nakoro tau Sengkang de. Depa nasubu nalao. Iya ko tau mabbicara hikmah, bicara hikmah. Makanya saya sering sampaikan begini. Iyaro paddissengengnge, Pak, saya dulu itu kan banyak menyalahkan juga. Is maneng kemana siaseng makkoro, magi nengka makkoro, kinro sakkala, kinro mala dallele. Kan begitu. Degaga ko korangnge, degaga ko haddesae. Ternyata nanti dikaitkan, oh iya na namassu e. Jadi iyaro tomatoatta riolo penjabaranna langsung napalettukangngi. Tania dallelena. Jadi iyaro paccaramae riolo tau panritata maneng tappa langsung aplikasinna. Pada elona makkeda sambala goreng, tappa napalenna kebbami sambala goreng, makkeda anre iya. Iyo pute makkokko aga paggamina, kenri melli ramica, kenri, oh, nakkutana maneng, maga ramicana, siaga pejjena, siaga anunna, de mananre. Nara dero matu nanre, nataro parotes. Gitu. Ya kan? Jadi tugasna tau panrita itu meramu dalil. Iya idi masyarakat e, iya ko narampeni gurutta, iyanatu ipigau. Nasaba assele maniala, nasaba tania metto tugasta malellu dallele. Iya idi tugasta mengamalkan yang disampaikan para ulama. Iya tabali wita makkokkoe. Jamaah e tosi toli malellu dallele. Kega hadesana? Makkiro. Tapi dero matu najamai. Nggih. Jadi tabali. Makanya te gurutta Saada, gurutta Kemali, Belawa itu langsung-langsung itu kongka. Ini napagurungang. Jamai ya, makko gunana. Karena dia sudah membaca itu dan dia sudah mengambil dari ulama-ulama sebelumnya, guru-gurunya. Tau panrita, naiya Sengkang, Pak. Insya Allah. Barakkana Sengkang, gangka 30 tahun, bahkan mungkin lebih ke depan. De nacappuri tau panrita. Aja na tamabela ladde cenga idi tau Sengkang. Apalagi gurutta sekarang yang memimpin As'adiyah, Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Itu bukan orang sembarang, Pak. Itu luar biasa beliau. Rugi ladde iya anak As'adiyah Sengkang ini kalau tidak mengambil berkah dari beliau. Kalau ada waktunya ke Sengkang, karena beliau orang sibuk. Saya saja, Pak Bu, terus terang, itu sangat takzim ke beliau. Makanya makkeda sambung sanad dengan beliau. Itu bukan orang sembarang beliau. Kita memuliakan para guru-guru kita. Ambil kesempatan. Aggangkulleangengngi, nawedding. Malaki, yasengnge barakka tania, Pak, disengaja itu. Iya ko derajat ilmu. Tapi berubah wita barakka emang kokoe. Maderri ko loka bandara e, naso sas mala barakka ala mappotoi. Tania barakka ko mappotoi. Ah, gaje tu masa barakka mappotoi. Asa barakka, barakka, barakka tapi ko mappotoi. Mana ke makalada menadodo barakka dah. Berkah itu adalah amalia, amalan. Illauki okko gurutta, aga wedding wamalkan, Pung. Tapagguruka aga wedding wamalkan. Naweddinga malomo kehidupanku, naweddinga makko. Kongka napagguruki, amalkan terus itu. Itu adalah berkah. Iya ko makkeda meki lolongeng barakka napaddissengeng tala, tania. Ilmu itu justru derajat. Tapi berkah itu adalah wirid yang diamalkan terus-menerus. Makanya kematian seorang santri ketika dia meninggalkan wirid. Iya nengka santri okko Sengkangnge nasalai wiridna, tau mate na iya tu. Makanya wirid harus dimiliki oleh seorang santri. Napana santri na dega wiridna, sabaraki. Karena wirid itu adalah energi. Iya kene balon stronna. Nah, iya mitu bedakan. Yasengnge wirid amalan iya engkae ipannennungeng. Makanya saya itu kalau ceramah sering menyampaikan amalan supaya tapigau iya ko de tulle jama maneng. Namo ciddimi. Makkeda ki kan, sappani kami nama gampang. Makkeda de apa je gaga iya ko baca de gaga wissa magampang. Iya ko de gaga baca tisseng ajjenne bawang iya na rusak si jenne tak jenne siki wirid matosanna itu. Iya, iya bannaro tajama. Ajjenne bawanni matteru, nangka motu la Bilal, he, iya Bilal. Makkedai Nabitta masija ko tama suruga wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga. Gara-gara jenne'mi. Namo iya mero tapannennungeng makkeda de gaga wisseng ubaca jenne tada tajaga. Ina rusak silosiki majjenne. Iya bannaro de gaga bacana. Iya, iya, ko de gaga baca tapala. Tapi akkaresongeng pero, jaji akkaresoi memang topa tu suruga, Pak, yakkaresoi, Pak. Walaupun degaga tau tama suruga nasaba amala'na degaga, ko makkeda amala degaga, Nabitta lagi pura paui. Nasaba de metto baja genna amala'e, makana kunci masuk surga itu cuma dua. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyami tu dua. Makanya magi to massempajang, isappai pammasena Puang Allah Ta'ala. Magi na to massalawa, isappai syafaatna Nabitta. Kaya miro. Aja takkada amala, oh, de bajang. Iko loganna amalata, 5 menne massempajang, sitengnga jangngi maggosip, nabangkerro ka tu 25 menne. De bajang, iya to namaega paringerrang lesse de na, aja takkada jamaah ye di jamaah manyameng motu de namega urusan. Iya ustaz e masessa to, mapa ko melo ni maccarama ustaz e nassempajangi sako tu nakkada, aga ni pau matu, itu lima ko tu. Kadang itu terganggu. Makanya kita itu berusaha pekko carana naleppa. Semua orang ada masalahnya. Tapi biasa ukaji, napodangnga gurutta. Saya tidak berani itu, Pak, menyampaikan bahwa beginilah makna hadis Nabi, saya tidak berani. Setelah saya pernah ditegur itu. Engka biasa ceramaku dan guru kami menemukan, mursyid kami naruntu'i, namparengnga, makkeda, usahakan nak hindari mengatakan, "Menurut saya," hindari itu. Magai supaya de mumasessa matu ko suri munri. Apa tania kapasitasmu berfatwa. Nggih. Siaga hadde saya pala nappa weddingngi berfatwa, 600 sebbu. Minimal. Hadis diketahui baru bisa berfatwa. Makanya Imam Bukhari sibawa Imam Muslim, siaga hadde sa nariwayatkan Imam Muslim. Kurang lebih kan 7.000. Imam Bukhari kurang lebih 8.000. Jadi kalau 7.000 dengan 8.000 ditambah, Bukhari Muslim saja itu belum berhak berfatwa. Makanya Imam Bukhari de tu gaga fatwana, de tu gaga makkeda fikih Imam Syafi'i, Imam Bukhari, ndak ada. Makanya Imam Muslim dengan Imam Bukhari itu bermazhab Syafi'i. Padahal muhaddisine. Alena riwayat ka hadese. Jadi yako yale analogi makkokkoe makkeda, iya tu Imam Bukhari siba Imam Muslim apoteker. Iya Imam Syafi'i dottoro. Jadi namo jago temmissengi pabbura ko de nisserramui de nacocok manci pabbura. Nissemmi makkeda, Panadol asenna iye, pabbura. Tania dottoro alena. Jadi yang membuat resep itu dokter. Tapi yang mengetahui obatnya itu adalah apoteker. Makanya Imam Bukhari siba Imam Muslim periwayat hadis, tapi dia tidak berfatwa. Nasaba orang berfatwa harus minimal dia tahu 600.000 hadis Nabi. Na 7.000 mi hadis nariwayatkan. De bajang. Itu ni gare. Na makapoi ga tau makkokkoe Pak Muhammad. Namo temma na Bukhari Muslim nabaca tappa mappasala. Kalalo barani maccarama nasa degaga jaminanna iya tu gurutta sengka salama. Oke. Degaga jaminanna itu tau panrita itu salama, yang ada dijamin Rasulullah, namo iko, de toga jaminanna. Nappa makkeda ini kena curi, makkeda ulama Syekh Albani, namo Syekh Albani, de toga jaminanna tama suruga. Ko makkoi ko miki mani, bahkan ada yang mengatakan, "Ndak usah bermazhab, tinggalkan Syafi'i, tinggalkan Maliki, kita kembali kepada Rasulullah." Tapi nattengi bermazhab, tapi dia ikuti pendapatnya Syekh Albani. Tani gare. Nattengi pake tau panrita, nappa alena pake tau panrita. Pikku yaseng. Pada ko nattengi manre bembe, tapi manre sambala goreng. De to ga ko sengka makoro to? Iya, alhamdulillah. Salamamu itu to sengka, ngokko mi kampung ku make ka. Masya Allah. Terima kasih banyak yang telah menonton video ini sampai di menit ini. Dan yang baru gabung, selamat bergabung. Yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Jangan lupa bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita agar mereka tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Sebaik-baiknya ilmu adalah ilmu yang bermanfaat bagi orang lain. Tapi samanna mega nittama ko mai. Iya, iya, na de ni pallempurengngi, de tapahangi. Saya itu diprotes, aja na pendapatmu, Nak. Nasaba depa nadapi kapasitasmu passu pendapat. Makanya ala bawanni ero pendapatna tau panritae, mapalaengngi haddesae, missengengngi kaidana, iyanaro muala. Iya matu ko itanai ko, ko sori monri makkeda mana koro pendapatmu Yusuf, akkeda banno Imam Syafi'i makkeda. Laono tanai ero. Ya makko menari amatu. Iya ko engka pura waccarama nakkeda, mana koro pendapa'e? Imam Syafi'i makkeda, pendapa'ni Imam Syafi'i. Lo nutani Imam Syafi'i. Iyanaro mewa sipappalolongeng, iya maccioma. Pada mi mati di jamaah makkeda, "Mana koro itanai ko malaika, mana koro pendapat?" Ustaz Yusuf makkeda. Lo nutani Ustaz Yusuf, makanya itu Ustaz de coy monri tu matu tama. Makanya banyak ulama-ulama tarekat itu ndak mau keluar ceramah. De namelo, okko mettomi onroanna, de namelo massu. Namo muri'na naita jo, de nawedding tarima cai muri, napanrasa-rasa mi matu. De namelo, basa tattellumi tattareppa, iya ustaz e makkokko, iya napoji ko viral i. Pai makkeda viral itu, Pak, musibah. Musibah itu. Makanya kadangkala itu saya stres gara-gara, Pak, pertanggungjawabanna, Pak, Bu. Tasekkamai magampang, oh, marejjing. Manyamenni tidi, de gaga, pokokna lai paressa cedde. Makanya ko engka tau, Pak, na cedde mi urusanna, cedde tomi tu paressa. De namaega, maka iya tu ampai Nabitta nillau, nalami deceng nangka paddoangenna Nabitta, poponcoki umuru'na ummakku aja namalampe. Nabitta metto millaui. Iye, nattea memetto, makkeda metto Nabitta, "Puang, aja tapappadanga kasi umma'na nabi-nabi maddiolo yang sampai 900 tahun umurnya. Untuk ummakku likulli syai'in asabi wa asabi ummati baina sittina wa sab'in." Antara 60 70 tahun. Magai, mitau i Nabitta ko madosaki, namega ladda dosa ipigau, nametta ipertanggungjawabkan. Iya ko engka tau, Pak, 900 taung umuru'na napaboto, na minimal 800 tau boto tu. Tapati paressa. Iya, iyanaro bata namanawai. Iya lagi ennengnge pulona ko paboto, maderriki mangingi mite, kada, "Weh, demo pada mate iyaro." Paboto e. Eka makkero. Demo pada mate ro ne, padahal de nawedding makkoro, mestina illau doang, Puang, talengngi hidayah. Aja tillau doangengngi. Makkeda, demo pada mate. Nggih. Jadi kadangkala dalam kehidupan itu begitu, Pak. Nale deceng nilaui Nabitta, Pak. Padami ko engka cama, na tellumpuleng mi majjaba, de namette paressa. Bupati na tellumpuleng mi na pensiun na pajak, de namette paressa. Iya ko duai periode de, lai ladda-ladda. Makkiro. Iya. Berat itu. Pada midi caleg e. Iya. Iya. Iya, prinsipku ya, Pak, idi caleg e. Tellu aga-aga pasti akkatenni massa. Iyatu balehoe, gambara pole yolo, kosongi monri, pada mati pala lima itu. Mallisa okkoe, mallisa i monri. Dari depan itu nampak mungkin keindahan karena jabatan, tapi dari belakang nanti amanah tetap akan dimintai pertanggungjawaban. Tingerang. Jangan sampai gambar yang di depan ini bagus, tapi nanti di belakang kita kosong di akhirat. Mestinya lele wali, Pak. Jadi niatkan semua yang kita lakukan itu untuk akhirat. Makanya aja gaga caleg masekke. Aja. Mabessaki. Saya selalu mengatakan, mestinya caleg itu selalu bagi-bagi sedekah. Iya. Sidekkaki. Nappai pau, aja mota sogo, padena wedding. Iya ko engka gaga talengi te, tapodangi kada tillau doangeng, engka hajakku. Meloka mancaji anggota dewan. Tillau doangengnga, nasaba iya ko iya miro, Pak, iya berengnge nappa me suro todoki, de to menre. Ko iya mitu. Pak, maderri engka yase'na. Iya. Iya. Apalagi ko makkeda de cau i, de gaga. Apa itu insya Allah na tau Sengkangnge dua, insya Allah utoddo ko sibawa insya Allah de utoddo ko. Jamo tama teppa ko makkeda insya Allah dua mopa tu. Kadagi insya Allah utoddo ko. Makanya minta supaya kita didoakan. Iya pe ko de nailantiki okko lino ko pisori monri. Berbuat saja. Dunia ini tidak bisu, Pak, dan dia tidak buta. Pasti dia mengukir sejarah. Iya ko deceng, de namungkin talemma, pasti mobba. Jama ko toh. Makotiha. Iya ko deceng itana, pasti deceng asselena. Makanya niatkan saja, iya namakanja mo niat, insya Allah. Iya tu makkuncinna bawa ku bawa ilalang. Makana ko meloki di jokka, ustaz, mako maneng. Nama pakessingi jo rampenna nyawa. Nipakanjaki pangolona ti makkeda manessa moga je ibadah ijokkangi, iya ko manessa ni jokkani, insya Allah. Iya pe ko engka tau nilai makkeda makko memang kehidupan, de gaga tau, iya ko meki puaskan itu de gaga lalenna, Pak. Lao lagi, yunda lagi, lao ko bola manre, maderri mega maddareke na mapesse ladde naseng paggamina. Iya, manessai panre iya. Iya. Mappabbottingi maka to ai ga cincolanna. Naseng mapejje sate na cappu mi lima toddo. Iya, de gaga, de gaga. Deceng ro manessa ko deceng. Makanya tinggalkan itu aja. Makanya kita harus lari ke langit. Jangan mengambil penilaian manusia, tapi tunggulah penilaian Allah. Itu aja kuncinya. Iya mitu tau de na masussa make itu. Jika kau niatkan awal karena Allah, maka juga kau harus selesaikan karena Dia. Jangan berhenti di manusia. Jaji itu ko massempajang, ina mega to makri, makko miro sempajang aja mo tanu, wedding jaji itu derajat. Iya tu iya ampai, Pak, makkeda ko engka ibadah, ko deceng mo tajamai matteru. Iya ko mega cincolanna te pesan. Tania tu yolo bolana yolo tama suruga. Itu, iya mikirnya yolo bolana yolo tama suruga masessai. Nalawai matu. Makanya saya sering menyampaikan itu. Kemudian, kada kau nak sempajang. Iya ko engka masalata. Iya ko engka masalata. Iya ko paddoangeng tapake, Kamisi pi nalaporo malaeka itu. Apa engka malaeka tugas maccata, iyaro nakasiang malam no. Engka to malaeka, iyamiro bajjamanna ko mappigau i deceng tai cata. Millau doangngi tauwe nacata. Tapi iya tugasna iye, Kamisi pi nalaporo. Esso Kamisi. Setiap Kamis melapor. Makanya Nabitta mappuasa ko Kamisi. Nasaba okkuiro istor ibadana. Distor dalam satu pekan. Iya ko sitaungnge nisfu Sya'ban. Iya ko minggu-minggu e esso Kamisi. Okkoni maderri masalah. Esso Sattu tu mangillau doang. Nappa icata. Esso Aha mangillau doang si, icata si. Na meloni ko itarimai. Na depa nilaporo. Nappa icata. Esso Sining icata mopa. Salasa, Araba, Kamisi pi nappa ilaporo. Iya ko maccanringi lakkaita ko Ahai masessai. Apa namotoli tu millau doa je, magani je kasi, na depa nalaporo malaeka. Kada sabara ko Kamisi pi ulaporoi. Namesa botting Araba, labaran itu. Ini. Akkale barakanna mi awalengnge supaya mbesse tapahangnge. Magi nakkoro? Iyanaro nillau Nabitta. Eh, Puang, talengnga pakkakkasa, aga wedding upake, napake to ummakku matu, iya ko engka masalana, de nattajeng kasi. De nattajeng Kamisi pi nappa ilaporo. Langsung ko engka masalana, sipabbicara di Puang. Iyanatu nayolli tarimai sempajang. Engka masalah idi. Maderri purapi massempajang to millau doang. Di, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Nappai nakalimanna, makkeda malaika, "Oh, terlambat ko, Bos." Kan makkiro, napurani tunna, nalekko kesempatan, na kesempatan je tunna, sipabbicara wettumu mangolo, sipaddua dena je tu campurui. Iko mani na Puang Allah Ta'ala, magi nappa siko millau ucata situ, Kamisi pi ulaporoi, sabarako, nakene onna millaui langsung. Kan makkiro. Pada ko tollo siruntu Pak Bupati, sioloanni de nillau, nomani lako Pak Camat, nappa to millau, makkeda Pak Camat, "Oh, be, bebe kappa tau iye, poleni siruntu Pak Bupati, olokkoro na millau, na de millaui." Makko mati sempajangnge. Makanya setiap masalah itu pasti ke sempajang pabbukana itu kare. Ko meloki jokka, sempajang sunat musafir. Magi na to massempajang, nangka mo doa musafir. Nangka na doa musafir to, na iya pala mana mo, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Meki menre kendaraan, "Bismillahi majriha." Nangka mo paddoangenna roe. Magi na to massempajang. Iya ko paddoangeng Kamisi pi nilaporo. Iya ko sosinitta jokka Arabata rewa, na depa tu nilaporo tangka rewa. Ita re. Makanya Nabitta makkeda de tu gaccau iko sempajang. Apa dena mupake perantara. Pada ko meki lao Jakarta, angoto ni gare lao Jakarta, tena siuleng nappa ki lettu. Mala sauli maccenne. Tapi meki lessi, malessi, akkapala waeki. Malessi. Nulle duangngesso duampenni lettuki, tapi engka mopa malessi, appasawaki. 2 jam mi lettu'ni, tapi engkapa malessi, attalipongi. Itu. Iya nonna mattalipong sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Makanya salat itu engka tau panrita makkeda talipong tu loko Puang Allah Ta'ala. Iyaro maknana. Itu rahasianya sebenarnya Isra Mi'raj. Kan 19 tu. Tapi iya ko merampe maneng iyaro, ya cau tania idi. Apalagi tette sera onna waccarama sijanni. Jadi, iya. Ha? De' je umeppajai makkeda ma tette sera onna waccarama. Lewat kutanang le. Sitongenna, iya ko to melo lalungngi makkeda aga kongnge. Iyaro na Nabitta kan nilaui. Apa purani nita siksaangnge okki lalenna naraka kada Muhammad, iya ko tamai ummakku ko liwa rajinna. Liwa rajinna, na rata-rata tau metta e tu, etta pakaji icalla e. Iyanaro nilaui supaya maponco umuru'ta. Iya. Yang kedua, Nabitta tu millau toi, aja na to sogi ladda idi umma'na. De tu gaga sogirenna umma'na Nabitta pada mulle liweng ya sogirenna Yahudi de gaga. Naillau metti Nabitta, iya na maladda matanre dalle'na, panonorang. Aja na maladda. Kecuali malaboi mabbere, mabbere, talengi pua, tapi malabopi mabbere. Iya ko de nabberengi matu, tacabu toi. Makanya engka tu tau madeceng, naratta de waramparanna, karena dia tidak amanah. Iyanatu nakkeda Puang, apa tau panrita, nauji ko tu Puang Allah Ta'ala, ko engka gaga nalekko namuabbere matoi, makkeda wedding memang moi titipa ya harta ya tauwe. Iya, engka metto tu tau yaleng agaga de nasubbu. Tuli tamami bangnge, nappa tuli maddareke. Iya, sisenna laitipu ko tayala dina, nappa nasappa ustaz e. Jadi ini kuncinya. Makanya upasangi, Nabitta tu minta. Makanya, Pak, iya kene engka paddoang wedding to millau doang, lebbi rami ko to millau doang kasi-asi. Makanya tu pattasawufu e nalebbirengngi kasi-asi e sogi. Lebih baik dia miskin harta. Sebab mette pertanggungjawabkan. Nappa ni tau kasi-asi, Pak, ko sori munri maka nyameng. Ya ko mahandu-handu mi nasulara ponco. Nalalo ku yolona malaika, nakkeda aga ji mette naiya ko na de tu gaga umba, terru bano tamai ko. De tu gaga wedding bawa. Iya, makkeda angkat tangan bae, kade makko mama ya, terru no. Iya. Maka nyameng. Aja nana ko pasori monri, ko banna bandara. Iya ko mega barang ilegga mana pangerre ilegga, jantangang ilegga, ciccing ilegga, pokoknya ko tibana colo ilegga, tasa iparessa mana. Iya ko dega, ka materru bami, de anoni okoro. Pasi terru bawami. Iya ko tau mappangerre, nalegga maneng, iparessa maneng. Iya betul tau dega, dega materru-terru mi. Makkiro kali berkenna. Makanya, pada mitu, Pak, tau sogie, aja tu mega paressa. Tau kasi-asi kan manyameng. Makkiro. Bettuanganna, kene engka lalenna. Ma iya mi ri di toli makkeda. Weh, aga na tu ko degaga, ko degaga. Sebenarnya di situ. Tapi pada hakikatnya di tau de nasogi, de wakkeda tau kasi-asi. Tau de kasi namega waramparanna. Aja tamasussa, wedding jaji magi de nalengi Puang Allah Ta'ala waramparang, nasaba iyanatu carana Puang Allah Ta'ala supaya weddingi salama. Iya ridi yalengnge waramparang, iyaro carana Puang Allah Ta'ala makkeda mammagi-magi wale waramparang yang kaenale, nawedding napakkeguna, nawedding salama. Imakkuami tu. Jadi harta bisa menyelamatkan, bisa mencelakai. Iya tau de gaga, tapi iya tu kokkui tasawufu e, Pak, de tu gaga sitongenna ko to mabbicara, de tu gaga tau sekke. Saya ngaji itu, besok tanya gurutta, kenapa di dalam tasawuf itu tidak ada bab kikir? Yang ada itu bab tamak, Pak. De gaga tu bab sekke. Makkeda gurutta, de metto tu gaga tau masekke, tau magala mi millau mega. Jadi, sitongenna dalam tasawuf itu tidak ada kikir. Jadi, ko engka tau makkeda maka sekke ya anu, de tu nama sekke, iko magala millau. Aja nagere millau tanna de nama sekke. Karena harta itu sudah dicukupkan dan dilebihkan. De gaga tau kurang waramparanna, dicukupkan dan dilebihkan. Makanya aja namillau. Iya. Isuro mo mabbere. Apa iya waramparangnge ku muabbere muita tai tambai akko. Iya miko de muabberengngi de to tu nitambai akko. Kama komiro. Iyana tu ampe makkadaka abessaki, aja tamasekke. Nappa ni ko meki yaseng tau kanja, apa abessa bawanni. Iya, iya ko passempajang te palingan makkada de to mateppe. Tapi iya ko passempajang na masekke, makkada te passempajang bammi itu. Itu ni gare. Iya ko engka parema 10 taung nappa to lima bage-bage, lima ngesso mi tu lima sidakka, makkada te we kau tau pakanja na pada 5 taung lo pero. Iya. Jadi ko meki yaseng tau kanja abessa bawanni. Iya, onro kanjana tau mabessae, Pak, namo tau sekke e poji toi. Tapi onro jana tau sekke e, namo tau keddi e cacca toi. Asa sekke patuyanu maladda pi alena. Iya, jadi abessaki. Iya tu tau mabessae, Pak, ipoji. Tau mabessa pojiwi, tau masekke poji toi. Nappani mabela pole naraka tu macawe pole suruga. Iya tau mabessae tu, Pak, napano naredam amarahnya Puang Allah Ta'ala. Murka Allah itu bisa diredam dengan sedekah. Jadi aja muta bata ko passidakka, insya Allah. Masigi ta tala kesempatan. Apa iya nabangun masigi mo te manessangka istanana ke lalenna suruga. Aja na ciddi ma masigi tonroi massidakka. Usahakan ya, ko iruttungi masigi tonroi massidakka, sabaran. Ko ciddi mi, yo poko megai. Mega to laleng. Makanya masigi ta ibangun, dessa kadepanna iruttung, ko me ruttung melo iruba makanja na luar biasa, mungkin sekitar 50 tahun. Depa na tadde modele'na. Makanya upasangi, assidakkaki, namo sisa mi semmeng, yang penting engka passidakkata. Aja na di ta bereje. Berengi barang, kessi siddi oto tassurong. Apa iya ko dui, iya narapa panitia nalengi teko tak cappusi. De nonro. Tapi engka palanna, demi napada ko kessi. Pada aga panitia manre kessi ko rapai. Tatta napada ke, kenri me lolona de nadekke. Ina tu ampai mega tau tu ko masigi tappa mallelami. Yang belum subscribe channel ini, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah membalas kebaikan Anda semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Jangan lupa bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita agar mereka tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini, insya Allah. Makkeda seko same, seko kasi, seko pakko, pokokna abereki kasi siddi oto, maga mana cilakappai di, ko de gaga waramparatta tuli tapalesse lokko siddi oto kasi 10 sa same, nasiagai di eganna to Sengkang. Iya ko engkana Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungang istana okko lalenna suruga. Namanassa tungga hotel ta ko suruga. Makkeda ko de nassempajang, namo de nassempajang. Namo ko engka ko tu paboto, pa de nassempajang, naberek semmeng okko masigi, engka bolana ko suruga, de tomi natama. Iya, apa makkedami bangungang, de nakkeda patamai. Iya. Kan makkedami haddesae, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah" to. De nakkeda patamai suruga, makkedami bangungang bola ku ilalenna suruga. Iya ko de nassempajang, ibangungang. Tapi de natama. Poda bami kada kero bolamu ilaleng. Sabarako, pa de gaga goncinna mubawa. Iya, makanya ke apa de sempajang laloki, ko makkeda maka, "Ai de, jamamui." Maka gampang taccioki, loki ko tu makkacilla, ko tu sunna, ko masiri-siriki. Aregi monri pi tatama ko masiri-siri, tamumi jolo. Iya ko takata bereni maeng kata kade ga wissa ubaca cio bani, kada bani de gaga po wissa makkacio makko imang Allahu Akbar. Kada agi idi manipuang, idi manipuang, idi manipuang, Allahu Akbar. Iya na kampa na imange kampa toni. Nah, kamana tu kode. Iya. Awalnya begitu. Padahal iya ko sempajang, Pak, namaka gampang bacana. Allahu Akbar wajib, Fatihah wajib, sahada siba salawa wajib, beda sallallahu tau, iya mitu wajib lima. Iya tapala iya tu lima eloni massempajang. Makanja mi ko to mabbere jama idi de na makanja na accuni mabbere jama nasaba engka tu barakkana bere jama, apalagi okko monrinna imange, tapi aja tosi tabarani lo ko de ga tappu. Mega to tu lo mallulu-lulu lo ko rasa ko makanja. Tapi memang makanja. Pitu tau okko monrinna imange makanja ladde. Cuma de mi na cocok yala dasar ero makkeda ko manenni ro melo lo. Apa iya ko pakkiro, mallibu pa masigi yakkibua supaya monro maneng itekki monrinna imange. Nappani ko sa pertama tu makkakaki makanja sa pertama, de gaga tau tolak iya tu sa pertama, makkeda makanja. Tapi engka pa lebbi makanja dari sa pertama, sebelah kanan, ashabul yamin. Kananna imangnge, iya tu nillau doangeng malaeka. Tapi de to na cocok ipake tongeng iyaro, apa iya ku iya siro melo yala dasar, lo basi matu kiri. Atau nabawa te Pu Imang lo koro sunna masigi, kada koro ti ko sunna monro Pu Imang. Na to kanang mana ji. De na cocok. Makanya padilah itu tidak bisa merubah hukum. Namo maga tanrena padilana sebelah kanan, na tette imangnge monri tengah. Iya, maki, apalagi ko makkedaki saf pertama makanja. Iya, ko engka tau, Pak, mega tokko masigi, naseng aja na yawa sempajang jolo, apa saf katellu mi wonroi. Gelombang kedua pi matu, saf pertama na wonroi, mega palanna. Kan begitu, makanya dari dulu itu padilah tidak bisa merubah hukum. Iko de gaga ko, iya mi ko lobbang sebelah kanan, laoni okoro, iya ko mallise, apa ni kiri, leangnge natala. Iyanatu saba na berlomba-lomba lao masigi e. Depa baja tama wettu engka memang ni malonro. Nappa ni makanja tudanna, de nakedo. Iyo po idi, we, makkadabi pakkatobai, barakallahu natuli celleng. De topa gaga me maju, magi na lao monri maneng. Ere. Rajinna. Iya, tapi de to nako tau Sengkang de. Insyaallah. Iya. Iya, kemudian, sempajang onna jadi upasengi wasiatki. Ini wasiat ulama-ulama kita. Makkada iya ko engka sussa toloi, aja tapatamai Facebook e. Aja tapatamai WA e, aja takkibua status. Degaga penyelesaian ko itu. Meki gammitai. Akkibuani gare status matu ko rewaki. Makkada mohon sahabat FB, saya punya utang 300.000, mendesak mau dibayar. Siapa yang bisa bantu? Degaga makkada kirim nomor rekening, makkada maneng mi up, up, up. Degaga. Iya. Iya, nengka tau nengka masalahna, paling makkedami, "Sabar sayang." Itu kere. Iya, ko tapatamai Facebook pede mancaji sussami. Engka pa tau maladde, Pak, bali bolana neo mappangewang, nakkibuai status. Naseng ternyata kau pengkhianat. Banyaknya kebaikanku kau lupakan semua. Nappa napenre ko Facebook e. 5000 to stres. Sininna bacangi naseng ternyata to gayana masuk iye. Padahal bali bolana mi melo nasinggung. Tau de na Facebook. Tau ma Facebook e 5000 sahabatna mapeddi ulu. Tingere. Jadi iya tu sussai ko tapassui pede mancaji sussai. Tapatamai. Bettuanganna alewe nappai pangolo ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nengka sempajang. Makkuami tu, maccanringi lakkaitta, sempajangi. Aja tillau doang. Mabbaine kamani hana depa nalettu doangetta. Assempajangi, assempajang sunna hajja asenna. Aga panguppuna, sembarang, kekegi manyameng tabaca. Okko suju paccappurengnge, aja tabbere selleng. Okko suju paccappurengnge, tillauwi okkoro, aja naleppakengngi lilla, atto ati tapake, tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, anu magampang, ipatabbali bawang atinna selesai. Anu magampang, Puang Allah Ta'ala makkatenni tonci'na ati, ya muqallibal qulub. Na maka gampang. Yo pokok makkeda widi di, anu loni massanro nappa ni pede mega masalahna. Iya nanengka sempajang nopa, nattengi Nabitta lao kacenga-cenga. Okkono Puang Allah Ta'ala, na iyatu lebbi missengi masalamu. Iyamitu makkatenni atinna sininna atanna. Ya okkonaro millau, namagampang. Pada ko Pak Bupati to, engka masalata. Pak Camat mappakereng-kereng, atau Pak Lurah, laporo banni ko Pak Bupati. Iya ko macawe ko Pak Bupati, nakarbawa tajenni, lao pacaka ko baja, langsung paca. Magai, nasaba alena punggawana, makko mati Puang Allah Ta'ala, makkeda tajenni, iya perubah ko atinna, natabbali. Kan makkiro, maka gampang ko Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya aja nataddennuang makkeda ustaz e, mabela mopa ko ustaz e. Engkami tu tau macawe, kega, indo e. Macawe. Nasaba degaga lawai paddoangenna. Pintu langit dibuka. Yang kedua, bainewe. Iyaro idi depaga baineta, sabbaraki. Ega. Attunru totoni. De massinggung, mapparingerrang maya. Iya tu ko massinggungi, iteppu asenna. Iya ko mapparingerrangi, degaga asenna. Iya. Iya. Bainewe tu macawe. Makanya ketika ada masalah yang dihadapi suami, istri mestinya berdoa. Langsung berdoa. Carana Puang Allah Ta'ala supaya kita ditarik ke situ. Illau dongi, assempajang alaki wae jenne, nappa massempajang. Illau dongi ri Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Istri itu dekat sekali. Nasaba depa nakkai limanna nitajang memang okko malaika. Depa nakkai limanna. Itu luar biasanya istri itu. Makanya itu orang-orang hebat. Saya sering ceramahkan, coba orang hebat. Soeharto kan hebat. Niga mulle jatuhkan, tak bisa. Tapi kapan dia bisa jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Selesai. Habibie juga begitu. Orang hebat. Tapi ketika Ibu Ainun wafat, ndak bisa berbuat apa-apa. SBY sampai hari ini masih hidup. Tapi kebijakannya tidak bisa lagi kayak dulu. Karena Ibu Ani sudah tidak di sisi. Itu hebatnya wanita, Pak. Ini yang kadang orang lupakan. Di balik tangan yang lembut, yang tidak bisa melakukan pekerjaan besar, tapi di balik kesuksesan dari usaha yang besar, itu ada campur tangan istri yang luar biasa. Makanya kuncinya, iya ko meloki mabbarakka, malomo atuo-tuongetta, tapakanjaki pappojitta lokko beneta, insya Allah. Itu kuncinya. Iyana makanja mo kasih sayatta lokko beneta, insya Allah mabbarakka atuo-tuongetta. Itu aja kuncinya. Iya miko toli mappangewangi. Abbaraki. Lebih baik mengalah, Pak. Iya ko manenna baineta makko bani. Takkeda bani, wah, anu sie, tes-tes keimanan ye. Kada maga sabbarakakku tes-tes ye. Nah, iya. Iya. Jadi makanya itu kuncinya. Supaya magai atuo-tuongetta napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi jangan coba-coba melakukan penyelewengan. Itai, Pak, namo pakkapala Korang, penghafal hadis. Lima waktu tidak pernah alpa sholat berjamaah di pesantren. Tapi ketika dia melakukan perzinahan, dia jatuh sejatuh-jatuhnya. Yang hafal saja 30 juz bisa dihinakan, apalagi yang tidak hafal apa-apa. Coba. Makanya santri jangan coba-coba melakukan sesuatu yang sangat dilaknat oleh Allah. Jaga baik-baik itu. Idi aroane jalal, pejabat yang melakukan perzinahan pasti jatuh. Sehebat apapun dia. Tau sogi melakukan pasti jatuh. Karena okkiro monro barakka. Makanya itu ko makkunrai mi lodong itu tiga kali lebih cepat doanya diijabah. Makanya ko engka gaga, Pak, namarejjing, talengi beneta nami lodongeng. Iya. Cepat itu. Iya ko matengngai, tambaiwi. Na mega millau doangi. Tapodangi lakkaitta, Bu, makkedai, meka apa itambai paddoangeng iya, Pak. Iya. Tapi saya yakin ibu-ibu tidak mau. Makkedami ibu-ibu, taroni apa millau doang. Makanya ketika ada masalah minta doa. Dan yang paling cepat adalah sholat. Tapi engka wettunna, kega sempajang kaminang makanja, kega wettu massempajang kaminang makanja di saat kita waktu tenang. Kega itu ampai biasa sempajang tahajud makanja ladda di waktu itu. Sepertiga malam. Ke malaika no oko tu, natajangi, oko kiro mangillau doang. Tapi upasangi, iya ko to massempajang, sisumpu memangi. Iya tu sempajangnge khusyukna dene saliwenna, Pak. Aga senna, dene lalenna. Nasaba makkadami an salatihim, de nakkada fi salatihim. Iya kene makkedai fi salatihim berarti okki lalenna. Iya ko makkedai an salatihim berarti sebelumnya. Makanya mappammulai pakeangnge, jenne'e, onrongnge melo massempajang, itu mempengaruhi kekhusyukan salat. Iyampai ko lai malleppa tu tena baju baru, wah, manyameng massempajang. Ko iya mitu tuli assussuangnge pusa, siba assussuangnge bolo melo ipake, indo kasina. Nggih, makanya usahakan engka paketta melo pi pake massempajang nappa ipake. Usahakangi paketta iyaro memang makanja makkeda mapaccing. Aja na pabbere caleg tala tapake massempajang jolo. Kecuali menre ni mancaji anggota dewan nappaki nalepa sidekka, iyaro tapake wedding tapake. Pae ko nuna bere tu te makanja ipake massempajang. Iya miko passogo, aja. Apa namoje tu tala de tu tamadosa. Iya caleg Sengkangnge ko massogoi, de namadosa tu. Tau mattarima de to namadosa, tamami ranaka. Iya. Pak makkeda hadis ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. Iya, itu kuncinya. Tapi inti hakikat, makna hakikat salat, engka sitongenna baca ko tilalenna sempajangnge sisambung-sambung, de nawedding ko de niale sakta. Pangka saktana tu, termasuk di tahiyat itu. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Itu pada appalanna, narekko tollo melaksanakan ibadah haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu pahalanya sama kalau kita berhadapan langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, iyatu pada appalanna narekko laoki siruntu sininna wallinna Puang Allah Ta'ala ri lalenna lino. Iyatu bawang tellu lappae ada, itu sudah mengkapar pahala yang besar. Iyako nissengngi te hakikatna iyatu, Pak, napahadere memang totu Nabitta nappa nabere selleng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, Alhamdulillah, itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak amalan yang bisa kita amalkan di dalamnya dan ada banyak ilmu yang bisa kita petik. Insya Allah bermanfaat untuk kita semua, terkhususnya untuk diri saya sendiri. Jangan lupa like dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita agar mereka tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.